unicorn, tapi ini rainbow ya. Dan kali ini di sini juga ada ceritanya. Namanya cerita Marlo. Marlo namanya nih. Dan namanya Hatiku Suram. Aku nggak sabar nih mau buka unicornnya. Ayo kita buka. Sebelum kita buka, kalian like and subscribe. Yuk, kalau kalian udah, kita akan buka. Wah, kalian ya gagal. Isinya wah, enak banget ini, lihat deh. Berhenti tuh kali makan. Bismillah. Akan makan keduanya. Lagi. Nah, ini tuh lemuk-lemuk di dalamnya. Lupa aja makannya. Lihat. Di dalamnya ada ininya. Itu manis banget. Kok ini tuh dalamnya manis banget tau. Ini kita makan lagi. Ini tuh manis dan cereal. Kalian juga bisa. Terus kalian buat susu. Kasih ini juga sereal. Itu serealnya banyak dan vitaminnya bagus. Dan kalian bisa beli di Alfamart atau di supermarket atau di Ini harganya murah tahu.